la falla que dije en el video. Primero vine a checar esta parte porque le habían cambiado el compresor, pero aquí dejaron el mismo filtro deshidratador. Me dice el cliente que no le enfría, que le enfría muy poquito. Entonces pues llegué, veo que sí, efectivamente alguien cambió el compresor, tiene soldadura, pero el filtro es el mismo. Lo que voy a hacer es cambiarlo por este. Es más grande, es de mayor capacidad. Solamente tiene una entrada, no dos. Esta que tiene dos entradas es el de fábrica. Solamente una entrada y una salida. Es más grande, de hecho. Siempre que se cambia un compresor, necesariamente tienes que cambiar el deshidratador. Siempre, si no, pues es negligente. Después me llamaron de nuevo, ya que enfriaba como a los 5 días, una semana por ahí, que hacía ruidos, un ruido atronador así. Checamos la resistencia, esta es una resistencia de vidrio. Estamos checándola porque encontramos mucho hielo en el evaporador y ahí tenemos que nos está conduciendo 31 de diodo de conducción. Entonces ya comprobamos la resistencia. El hielo estaba aquí. Es muy difícil abrir accesar al congelador porque tiene rieles y cajones grandes. Vamos a checar porque este cable tiene fusibles a la resistencia. Lo que hacía el ruido era que se hizo una bola de hielo y estaba rozando con el aspa del ventilador del congelador. Entonces vamos a checar. Sospecho que aquí puede haber un fusible dentro de este cable. Vamos a checar la continuidad. Aquí está, vemos que viene de un rosa del conector. El cable rosa que se une al conector de la resistencia de vidrio viene del conector. Entonces vamos a desconectarlo. De aquí está un poco duro. Esto siempre va a estar duro, tiene unos seguros, pero hay que encontrar la forma. Ya lo desconecté. Aquí está. Entonces vamos a checar el rosa que nos llega hasta el conector de la resistencia para ver si este conector, este fusible está bien. Aquí tengo el multímetro, igual en conductividad o conducción, como le quieran llamar. Y en la posición de un pitido, aquí voy a conectar una punta pero es muy pequeñito, no entra la punta en el conector. Entonces yo aquí con unas puntas viejas que tenía, le puse, pueden ver aquí, una jeringa, una aguja de jeringa. Se la soldé y esto me sirve para lugares donde no entra la punta normal del multímetro. Eso también lo uso para mi carro a veces, para checar continuidad de conectores de mi carro, cableados. Eso te ayuda mucho. Si tienes unas puntas por ahí, sería bueno que te hagas unas así, te pongas unas agujas. Ya entra perfectamente aquí, no tengo que forzar nada ni que abrir la terminal demasiado para que entre mi punta de mi multímetro. Ya con esto entra más fácil y no batallo tanto. Y pues la otra, la negativa, la negra, la voy a dejar tal cual porque aquí si tenemos chance. Vamos a calar primero una línea de la resistencia con esto, a ver si el fusible está bien. Y vemos ahí como si está avisando. A ver, aquí checamos la otra línea que va al bimetálico, está bien. Este bimetálico podría ser el que está mal. Ya lo reemplazaron, ahí tiene un cable rosa y se une a un amarillo. Los colores del bimetálico no son los mismos. Ahora vamos a checar el otro lado, porque también en ese cable tenemos un fusible. A ver, aquí vamos a traer la punta, vamos a hacer la misma maniobra, pero en este cable, en esta terminal, en este conector de la resistencia tenemos cables azules. Son dos cables azules que llegan aquí al conector de todo este sistema del evaporador. Entonces vamos a checar si ahí también tenemos continuidad. A ver, ese es el azul ahí. A ver, ahí está.
Estoy narrando el video, amigos, porque en domicilio no pude estar grabando esto, ¿verdad? Aquí estaba lleno de gente, lleno de una familia, entonces yo estoy como grabando, ¿no? La acción. Estoy como alumbrándome con el celular, pero en sí estoy grabando. Aquí estoy checando los cables azules y tengo continuidad. Ahí tenemos ese sensor que le decimos sensor de cápsula. Por lo regular no fallan, esos tienen un diodo Zener adentro que nos varía la temperatura y tenemos que medirlo, pero es muy raro que falle, la verdad. Les voy a decir una cosa, aquí encontré un hielo hueco, un hielo poroso, no encontré un hielo como de piedra. Aquí voy a separar este bimetálico, voy a revisarlo con freón. Ok, les decía, encontré un hielo poroso, un hielo nuevo, como que sí deshiela pero poco. Entonces, no se me hace rara la falla, ojalá que no sea la tarjeta, si es la tarjeta no va a poder repararse. Aquí ya regresé la resistencia de vidrio, ya conecté y para no tener problemas que hayas conectado mal o no te haya entrado el conector bien ahí porque pues es un espacio muy chico, no puedes hacerle bien, hay que checar la continuidad en tu conector ahora a ver si te marca los 31 que te marcó la resistencia cuando estaba afuera. Hay que checar los cables de la resistencia a ver si está conectada. Aquí tenemos el bimetálico ya amarradito a nuestras puntas en continuidad y vamos a ponerle freón de manera de congelarlo a ver si nos en cuánto tiempo, o sea, debe de hacerlo relativamente rápido. Si se te tarda, no está funcionando bien como debería de ser. A ver, un momento. Aquí vino la doméstica a decirme que le dé permiso de pasar. Vamos a seguir echándole freón hasta que nos pite por ahí la continuidad. Ok, ya regulamos bien nuestra valvulita para que gotee. Si le abro demasiado sale gas. Lo que quiero son esas gotas. Entonces ahí se ve cómo está congelando. Vamos a darle en todo donde veamos que congele bien. Obviamente se va a congelar rápido la superficie, pero falta que lo frío llegue ahí al bimetálico. Ahí está. Nos está pitando ya bien. Lo hizo en tiempo correcto. Yo ya tengo una experiencia más o menos cuánto tiempo goteando el freón me debe de accionar bimetálico. Pensé irlo a comprar, pero no, parece que está bien. Lo que veo de este evaporador es de que todo está bien, resistencia, fusibles, bimetálico y el sensor de cápsula, pues estoy un porcentaje alto de que está bien también porque casi nunca fallan. Lo que estoy pensando es que lo encontré muy lejos, quizá no era la posición en la que lo deberían de haber dejado. Sí deshiela, como les digo, porque no encontré un hielo sólido en una semana, en 5 días. Se debió de hacer un hielo grande y sólido, no era como un hielo poroso, blanco, blanquecino, como que sí deshiela, pero no mucho. Cuando un refrigerador no deshiela de plano, encuentras todo el evaporador, es un bloque de hielo. Aquí yo podía ver algunas rejillas del evaporador en la parte de abajo completamente despejadas, solamente en la parte de arriba estaba lleno de hielo que estaba trabando el aspa del ventilador, pero me imagino que solamente necesita cambiarlo de lugar, cambiarlo de lugar porque donde lo encontré no estaba en buena posición, estaba en el tubo que viene del capilar muy arriba y yo imagino que lo tengo que poner donde acumule un poco de más hielo. Ya coloqué el bimetálico, lo puse aquí en esta zona donde acumula más hielo, estaba en esta parte
Entonces aquí arriba de esta esponjita se acumula un hielo más durito, entonces ahí es donde pienso que va a recibir menor temperatura y nos va a durar más deshielando. Estaba en mala posición, ya revisamos todo, no se te olvide conectar un conector, un cable, aislar los cables del bimetálico. Ya hemos revisado todo, ojalá que no sea la tarjeta y nos funcione muy bien. Este es lo que diagnostiqué. No era un hielo muy grave, era como un deshielo incompleto. Ahora vamos a armar, aquí está nuestro motorcito que es digital, es de esos de 5, 8, 12 voltios, variable. Vamos a instalar la tapadera otra vez. Estamos poniendo la tapita, que quede bien en su lugar, que quede bien metida. Aquí está el ventiladorcito que nos hacía el ruido y ya vamos a poner el conector que está un poquito duro. Hay que cerciorarse bien de que entren sus dos clips. Tiene ahí dos seguritos laterales, tienen que ser clip. Este conector tiene 4 cables porque nuestro ventilador es de velocidad variable. Puede regularse si abres la puerta, si la cierras, etcétera, ¿no? Entonces, bueno, ya pusimos la maquinita de hielo en su lugar. Ya conectamos su cable. Y aquí abajo en la descripción, amigos, les dejaré si no falló, si eso era. Ya alguien anduvo metiendo manos aquí, como les mostré al principio en la parte de atrás. No cambiaron el filtro, cambiaron el bimetálico, lo dejaron en un mal lugar. Y ya lo pusimos, les dejaré en la descripción el seguimiento, a ver si me falló o ya quedó aquí abajo. A partir obviamente de la fecha del video. Saludos amigos, bye.